Ok, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Toxo ndo jamu a do limana. Keni Alay Baba Sahenda Kebeya. Nambogu Jafunu Jagadromu. Way, pour l'instant, taxu dengera kini France ya yere. Wala, ori mana an ke ngene hibe, o ko wonen do axi Amara Jumasi. Alla da kiɲine manga, mari joie dangi teke. Wa na sababu ɲa esidanga, golliranga. Wala, du coup, woni jamane be, woni luwan jamane ɲeyi. Wala, gella gana i be gana an gante tu, an ganti yere. Alla nta famunu, xa fofo ga yere, Alla wa famunu. Donc, luwan jamane ɲani. An gana bataran kara, har an gana kara naturellement comme ça. Normalement, Alla wa droit nga maxa hinu yogono. An pallan kolla ga bono fi sene, na an lemunda an ɲaxu, da ŋaxinu. Wa surtout a kinga kara karamoxo kebe di. Vraiment karamoxo ke a do soke. Bon, o di koy autorité nga. Voilà, wona koy Alla i d'abord. Voilà, ke ɲani tout puissant nga. Voilà, wona koy autorité nga, a do kubenu kan xawa. Voilà, seren ta ho tirindi nan do kebe kanti xawa, men do hibe kan xawa. Voilà, donc, an na ken kita quoi. Voilà, ke yani, a su noiri quoi. Voilà. Ke ɲani noire, noire an do barajo wori digamu mugu. Yo na du har nca Alla gano do sahaba gemundi, na sahaba gemundoy. Yo har nca du rogote ɲani de, ke xibar mene gana joppe jamane ke xo ga tu moxo be. Surtout hete ku ga hina. Du rogote mbanan ɲamana. Yo ke ɲani digan xan legerunga, an ni kodanga. Voilà, kembere i legeren ke. Ani hi hana ken ni duwawu ɲa. Wona duwa axi ke danga. Alla na kalle ɲa nga da tume. A gadi hibenu ga toxo Alla gana bere kero kundi. Alla nta kambere ken denge dai. A ba ken ŋo kafonde Alla nta ɲa gurje. Alla nta ɲa sanke. Arno sutura halle. Kembere nga o su ga tu moxo be jamane ke luwan jamane ɲani. Mais pour an nan droit kita. An ci kiya siri de. An ci kiya siri. Manga ɲo an ga décourager ne. Mais à la fin, Alla gana i da, Alla ɲi da. Voilà, an na ra ya kite quoi. Voilà, ke yani, salam alaikum. Wa sumbun do ati cukuɲini. Merci beaucoup, salam alaikum. Wa dukure kuɲini, voilà. Dukure wa kuɲini. Voilà, noir, merci. Merci à toi, merci. Bon retour. Attention, attention, madame. Oui, c'est